Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ hui geh chehˇ piˇ loˬ. Nawˬ geh hto chehˇ piˇ loˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ Luˉkaꞈ bvuhꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'aw ve tawˇ hkawˇ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ loˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ Luˉkaꞈ bvuhꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aˬ htaˆ gaˬ la tuˬ ve awˬ lawn, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ na nyi ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la ve lehˬ, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Nyi loˬ, choˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ, oˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ tehꞈ shu k'oˆ tuˬ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu ve awˬ nyi htaꞈ nawˬ hui mawˬ gaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ maˇ heˆ. Choˬ kaꞈ nyi-o, oˇ kaꞈ nyi-o tehꞈ shu nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ k'ai. Yawˇ hui awˬ hk'aˇ suh taˇ g'a. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ tiˉ peu-eˬ lehˬ, mvuhˇ naw ma teˇ ceuˬ lo ba la leh, teˇ ceuˬ lo ba gaˬ ve hk'e, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, yawˇ yaꞈ la ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ la sheˍ htaˇ, yawˇ lehˬ tuꞈ ve hkanˍ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ kaꞈ, chaw chi teˇ co chiˇ baˬ ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Hkriꞈ-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh yawˇ yaˇ tuˬ cawˬ piˇ loˬ. Awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, hk'a hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ ve, haꞈ ve viˉ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, ha lehˬ dawˇ sha ve shiˉ peuˬ awˬ nyi hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, shiˉ peuˬ awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ lo g'a yawˆ yan leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ yuˬ caˇ yuˬ dawˬ leh, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi htawˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Shiˉ peuˬ awˬ nyi htaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ to htaꞈ hpanˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ leh htaˇ hk'a gaˬ nawˬ hui geh chehˇ tuˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ aˉ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ lo ka tiꞈ yeˬ tuˬ ve awˬ pon, yawˇ lehˬ yawˇ ve awˬ to maˇ chehˇ ve htawˇ kaꞈ lo, yawˇ ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ ve hkaoˍmonˇ hk'a shuˍ shuˍ te leh yawˇ ngaˬ hui geh lo chehˇ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ yuˬ caˇ yuˬ dawˬ ve chaw lehˬ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htawˇ kaꞈ chi hk'e k'oˆ aˉ ve yoˬ. Hk'e ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ lo yawˆ yan leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ lo yuˬ caˇ yuˬ dawˬ g'a ve, daꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon k'awꞈ coˇ caˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ taˆ mvuh taˆ la tuˬ ve awˬ pon, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ leh kanˉ te chehˇ ve, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ, dawˇ nawˇ leh bon g'a lawˬ piˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha kanˉ te gaˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu chi maˇ maˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ bon g'a lawˬ piˇ ve awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ tan awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ tan co ha teꞈ tuˬ ve awˬ pon awˬ g'euˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ lo ngaˬ hui lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ mawˬ leh, G'uiˬsha ve duˇ cuˇ yiˍ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'aꞈ teꞈ g'a ve, daꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a coˇ caˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ g'a te-aˬ. G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'euˆ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a te-aˬ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ lo k'oˆ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, co tiꞈ ha tiꞈ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ gaˇ ve, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a gaˇ ve law k'o lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e ve htaꞈ pa taw leh, coˇ teꞈ haˇ teꞈ kuiˬ awˬ gaˬ g'a tuˬ ve awˬ pon, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le anˇ shaꞈ g'a teꞈ cawˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, shu biˬ laˇ sheˆ laˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ taˇ na. Chaw kaꞈ G'uiˬsha, oˇ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ taˇ na. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh anˇ shaꞈ teꞈ-oˬ. Shu biˬ ve sheˆ ve awˬ hk'aw lo taˇ g'aꞈ k'ai tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ hui awˬ k'awˇ dawˬ lo lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve prophet tawˆ la tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ hk'e le te leh nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve chaw tawˆ la tuˬ ve yoˬ. Oˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ taˇ na yuˬ. Nawˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ lo na yuˬ leh anˇ shaꞈ teꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ lo k'oˆ maˍ laˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ lo ngaˬ hui maˇ suhˍ ve htaꞈ pa taw leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ leh gu hehˇ leh anˇ shaꞈ teꞈ-oˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawˬ hehˇ chehˇ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. Gu hehˇ leh anˇ shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, co tiꞈ ha teꞈ kuiˬ awˬ lo ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ lo co ha awˬ pon awˬ g'euˆ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'oˆ ve hk'a ve le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ hiˇ yuˬ leh anˇ shaꞈ teꞈ-oˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh na yuˬ leh anˇ shaꞈ teꞈ-oˬ. Chi hk'e le na yuˬ leh anˇ shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi lehˬ shiˉ peuˬ awˇ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui na yuˬ hiˇ yuˬ leh anˇ shaꞈ teꞈ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ lo k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hiˇ yuˬ jawˬ yuˬ leh anˇ shaꞈ teꞈ ve chaw lehˬ, hk'aˬ hk'e le ve chaw le, ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hiˇ yuˬ jawˬ yuˬ leh anˇ shaꞈ teꞈ ve chaw k'o lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ to htaꞈ lo yuˬ caˇ yuˬ dawˬ leh anˇ shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ htawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi pawehˇ nyi lehˬ, Francis Xavier ve pawehˇ nyi kaꞈ hpehꞈ ve. Hk'e ve htaꞈ pa taw leh, Francis Xavier hk'a meh ve chaw teˇ g'aˇ le le ve awˬ pon htawˇ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh bon g'a lawˬ piˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve. Francis Xavier chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ a shaꞈ 13 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ lo, yawˇ lehˬ chi hk'e le maˇ dawˇ cheˇ leh, G'uiˬsha kanˉ hkanˍ te-a tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ dawˇ cheˇ leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ lo yawˇ ha k'aˉ piˇ puiˉ jaˇ ve, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ hui geh yawˇ teˇ geh chehˇ leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ lo yawˇ ga piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e ve htaꞈ pa taw leh, chaw daꞈ chaw hteˇ hk'a shuˍ shuˍ-e, G'uiˬsha k'oˆ ve, nawˬ hui ve awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ maˇ haꞈ g'a ve k'o lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha kanˉ hkanˍ te gaˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu chi maˇ maˇ tawˆ la tuˬ k'o htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh bon g'a lawˬ piˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui te ve, dawˇ ve, k'ai ve, laˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ g'aw yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ ve awˬ pon k'awꞈ co caˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ to leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ kaꞈ yuˬ caˇ yuˬ dawˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve daꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ co caˇ veuˬ.